Bukan yang ini. Biasanya kalau yang pakai ini untuk yang di tengah laut itu ya Pak. Iya. Ombaknya agak tinggi ya Pak. Kalau enggak setengah 6 saya jemput ya. Ya. Sampai malam ya. Malam Pak, gangan. Iya, soalnya apa? Ombaknya Pak. Apa coba? Iya, sialan ya. Bawah. Dorong aja ya. Polanya. Awas kepala. Dorong. Nah, dorong terus. Dorong. Hati Pak. Ngeri juga ini. Apapun lagi ini ya. Susah. Bawa angin ya Pak.